no dise aundre. Kjenn jie seenen, dit es aum Aunfank. Ekj säd, dee wia noch nich rein gaunz voll. Dan kjenn jie uk seenen, woo daut doa unjen noch emol soo brun, brunlich lat. Wan dee ieescht een bät wieda foadich sent, daut Jreene doa fangt aun sea dan derch to wausen. Eent von de Froagen, waut wie dan hauden, von de University von Nairobi, un säden, wie doonen aul dise Wenkj buen, un daut woat doaraun bat hia, Schilt äwa, dan doaraun bat doa, un dan Schilt äwa, jo. What about de Menschen, waut doa dicht bie däm Mäa wonen? Kjrieen dee noch emol Wota? Un interessaunt, see kunnen nich gaunz krakjt explainen, woo daut schaufen deed. Dee opp een Enj hauden mea Wota nohäa aus verhäa. Un Poat von daut, waut wie dochten, es, wiels, wan daut doa räajnen deed, daut see sea, sea hastich wajchrannen, jo? Daut see doa aule sea humplich doa. Un daut deed sea, un nemt sea väl Sachen met. Un dan es daut, wan et räajnen deed, fa de näakjste vea, fief Doag ha jie väl Wota doa, dan es et wada wajch, jo. Oba dise Wajch, dan rand daut doa, rand daut äwa. Un daut gaunze, de Riefa, dee, daut es, wan wie dän bliewen langsom moaken raufrannen, un wie kunnen mea Wota ut däm rutnämen, enne Städ daut emol aum Mäa rannen deed. Soo, daut es eent von de Dinja, waut wie doa enworden, aus wie daut doa deeden. Soo, daut wia bloos een sea, sea straumet Bilt von de Kjarps. Dee lat et sea goot, nä? Oba daut jeft an Jeläajenheit nu toom wieda gonen met daut. Un dan freit mie daut Andrew, soo heet hee, wieda schaufen deed met waut sien Voda dan haud aunjefongen. Soo, wan wie aun denkjen, aun aul dise Dinja, waut wie doamet schaufen deeden, wie janken daut nu een bät trigjbrinjen en veschiedenste Wäaj. Woo doo wie Menschen halpen, onen daut wee deit? De latste Wäakj haud ekj hia dee twee Bieekja met, waut ekj dan bruck. The Poor Will Be Glad, or The Poor Shall Be Glad, and When Helping Hurts. Dee haben daut Counterpart Buak to daut, daut sajcht Helping Without Hurting. Woo doo wie Menschen halpen, onen daut wie an mea wee doonen aun? Un von doa kjemt waut wie nanen the Seven Standards of Excellence. Säwen Standards von woo kjenn wie Dinja goot, goot doonen. Un daut gaunze Konzept es en de States jebuaren, een poa Joa trigj, aus doa wieren väl Mission Trips. Wie deeden väl Jugend rutnämen, aule Sorten Städen. Wie wudden aunnämen, wie deeden Mission Trips, ooda ekj well fa Ferien foaren, oba ekj well mie goot feelen met waut ekj doo, soo dan woa ekj doa noch een kjlien bät een Dach halpen, daut some Menschen een bät Jelt jäwen, un dan ha ekj eene goode Reis jehaut, jo. Ha ekj een bät Ferien jehaut, oba ekj ha Goodet jedonen. Un daut eene Dinkj wia, daut kjeem een kjlien bät, Delta Ministries en de States, dee räd doavon, see hauden jehieet von eene Kjoakj en de States, dee wia no Mexiko jekomen. Ekj jleew, ekj vetald junt dee Jeschicht latst Wäakj, jo. Von wua see, dee hauden dee Sindachschoolstow opp een Soccer Field jebut. Wiels see daut Jelt hauden, dan kunnen see beräden, see hauden jo nich mol jefroacht. Un soo, doa wia eene Städ, doa wua et like, okay, krakjt nu doo jie mea Schoden aus waut jie halpen doonen, jo? Soo, jie haben dise kjliene mexikaunische Kjoakj metjeholpen, jie haben de Sindachschool Classroom jebut, wiels jie jleewen, dit es wua eene plaute Städ wia. Wiels dee plaute Städ es krakjt, wua see deeden Football spälen. Soo, aus dee ieescht trigj wieren, dan musten see daut aules nennämen un fresch buen. Haben dan väl Oabeit jejäft, dee Wäakj, jo? Ooda waut wie latste Wäakj een bät von räden, waut es een white elephant, jo? Nu woa wie mol waut fa dän buen, waut see kjennen nich mol afforden, dän Stroom betolen, om daut Dinkj rannen. Un soo moak wie an mea Schult un doonen an deepa en de Schult dan doonen, aus waut wie an halpen halpen. Soo, woo doo wie daut dan soo rajcht metkomen? Un mieeschte Menschen en de States, wan ekj säd, de Kjoakjen, wan ekj säd, wie wellen nich mea Menschen rutschekjen. Dee doonen mea Schoden aus waut see goot doonen. Un oba doa wieren soone, waut dan trigjkjeemen un säden, nä, nä, wie wellen nich daut Baby met daut Bodwota fuaz aules toojlikj rutschmieten. Mission Trips sent goot, wan wie dee rajcht doonen. Un soo dan komen see met seven standards nopp. Un ekj well een bät no kjikjen. Un ekj jleew, wan jie, soo aus jie dan wieda schaufen doonen, met en junt enne Kjoakj. Ekj well junt tooroden, veleicht een bät no dee kjikjen un sajen, okay, woo doo wie waut wie doonen derch daut? 'Cause ekj sie een sea groota Gloowa doaraun, daut jie, june Kjoakj, dee haft june mission statements. Wäa weet, waut daut es? Gott leewen? Menschen deenen? Waut es daut dredde? Nä, daut es sea äwareen. Waut es daut? Dree, doa sent dree Sätze, waut jie haben. Sea, sea eefache Sätze. Gott lieben, Mitmenschen dienen. Ah jo, een bät wieda. Ekj kjikj doa noch opp june Website. Ekj jleew, waut jie aus Kjoakj sellen doonen, es aules derch daut filtren. Wan daut jun mission statement es, okay, so woo doo wie aun Sunday morning worship? Dee waut hia bowen sinjen doonen. Woo doonen dee dee dree Dinja erfellen? Dee Aundacht waut wie brinjen, woo doonen dee dree Dinja erfellen? De Jugendprogram waut jie haben, woo doonen dee dree Dinja erfellen? De Sindachschool, woo doo jie daut? Wie wellen aules vesieekjen en däm Jleis nenn to kjrieen. Dit es jun mission. So weet june gaunze Kjoakj waut jun mission es. Wan dee nich deit, woo kjennen dee metschaufen un doa han? June Soundjunges doa, wua, ooda Mejales, waut emma doa dan es, dee sellen uk met daut met sennen, dee sellen daut weeten un metfoaren met daut. Woo doo wie aul dit, jo? Un krakjt soo es daut met wan wie Missionoabeit doonen. Waut es ons Ziel? Soo rajcht, un woo doo wie daut? Woo lat daut? Un doavon kjemt dit, un ekj woa een bät derchgonen. Hia sent de säwen Stekj. Ekj haud dee doa opp Huachdietsch aunjeschräwen, uk opp Enjelsch. Oba daut ieeschte Dinkj, wan jie noch waut checken, dan wudd ekj sea toroden, wan wie sajen, daut dit gaunze Dinkj saul en Gott un met Gott jedonen woaren. Daut Gott es daut gaunz central en waut wie hia doonen. Wuarom wie daut doonen, es wiels Gott Poat von dit es. Daut es waut wie wellen doonen. Empowering Partnerships, waut meen ekj met daut? Daut dee Partner, waut wie met toop schaufen doonen. Un wan wie sajen, Jlikjnis. Oh, eent von de Dinja waut wie wellen, daut Hus sajen, waut wie doa en Belize han trakjen doonen, jo? Belize es sea, sea heet. So nu han see to daut, jie sellen doa loten een Schautendak aun buen. Met een Zementveranda. Wan wie sajen, june Kjoakj hia nemt daut aun aus äa Mission Project. See woaren doa han komen no Belize, wie woaren met dee schaufen. Okay, wan wie daut mol brucken aus een Biespel. So, jie, Gott es empowering partnership. Jie woaren doa no Mexiko komen, no Belize komen, jie woaren daut doa buen. Jie woaren daut Jelt stalen, jie woaren whatever doa stalen. So nu woa jie dan deciden, de krakjt woo daut saul jebuen. Ooda daut wie jan uk froagen, woo doo jie daut hia? Waut wudd hia en Kultua goot nenpaussen? Een von junt räd, ooda es veleicht nich hia. Someone von junt räd latste Dinjsdach to mie, wie hauden een Hus jebut. Un wundad, wuarom doa soo väl Menschen bennen wonen deeden. Es dee Mensch hia noch bennen? Okay. Wan du daut wurscht nohäa metdeelen, woo daut schaufen deed, wudd ekj väl räakjnen, okay? Wan wie dan froagen, waut uk noch fält, wie wellen nu toop schaufen. Ekj hab daut Jelt, daut meent nich, daut ekj hia sie un jane sent hia, jo? Ekj hab daut Jelt, oba wan wie toop schaufen. Woo doo wie dit toop beräden? So, jane han veleicht goode Ideas. Met aula toop. Mutual Design, uk wada. Woo doo wie toop dit oppmolen? Woo doo wie eenem aundren met dit toop, met dise Krauft toop schaufen? Comprehensive Administration, daut rät von, woo well wie, nohäa mott ekj dise Kjoakj en Blumenau sajen, waut wie met daut Jelt jedonen han. Un ekj well krakjt weeten. Ooda de Menschen sellen weens krakjt weeten kjennen, jo? Enne Städ saj ekj, ekj jleew Airplane Tickets wieren soo bie 15 Peso, 15,000 Peso. Weetst, ekj jleew, wie deeden bie 20,000 Peso aun Äten spenden. Daut Jebied, waut wie doa buen, wia soo bie 4000 Peso. Oba dan wudd ekj mie froagen, it's like, okay. Wie haben hia 35,000 Peso jespent om 4000 buen. Like, woo schauft daut aula toop, jo? Wua es daut Jelt? Well, ekj weet nich, nä. How about june Leidasch? Wiels ekj sie sea äwazeicht, daut june Leidasch moaken dän jratsten Unjascheet aun däm Trip. Un wan wie sajen, jie doonen opp een Mission Trip foaren, okay? Kaun ekj junt toroden, toom verhäa aul äwadenkjen, wuarom haft Gott dee Menschen jewält, waut hee haft oppjestalt opp dise Reis? Un jie woaren veleicht sajen, well, nä, ekj deed selfst decide, ekj well, ooda jo, decide, hee well nich. Ekj jleew doa nich aun. Ekj jleew, daut Gott haft junt aunjemont, daut jie sellen. Ooda junt aufjekroacht von doa. Ekj jleew sea stoakj aun, daut Gott haft fa dise Tiet krakjt dise Menschen jewält, om daut to doonen. So, dan wudd ekj junt toroden, wan daut de Uasoak es, dan wudd ekj sajen, okay, Gott, to waut hast du dise Grupp hia oppjestalt? Well wie mol lieren, diene Stemm to hieren un to kjanen. Ekj sie nich bloos toom doa han foaren, jana sajen, nu es dit, waut daut saul jedonen. Ekj well nich bloos, daut ekj woa doa han foaren, ekj woa daut buen un dan trigjkomen un sajen, wie haben soo un soo väl Pony jelajcht, wie haben soo un soo väl Stakja oppjestalt, wie haben soo un soo väl Yard Zement jegoten, lindo. Mea, wie froagen, to waut haft Gott ons fa dise Tiet doa han jenomen? Un wie woaren daut mol seenen, woo daut schaufen deit. Wie woaren mol seenen, woo daut eenem aundren kaun halpen doamet daut, jo? Un daut es wua Numma 6, dee soo sea nenkjemt. Daut trainen. Daut es nich, hab wie eene Grupp, okay. Jeff mie june Passports, ekj woa Tickets kjeepen. Jie motten verhäa toopkomen un plonen, toop, aus een Team. Jie motten lieren aus een Team schaufen, ea jie bat doa sent. Wiels jie woaren no Belize komen un ekj woa junt doa aun onse Kjoakj oppstalen doa, jie kjennen doa schlopen, wie woaren eene Gardien trakjen, de Frues sent doa, de Mana sent hia. Nu fa de näakjste 7 Doag sie jie 24 Stunden Dach toop met däm Näakjsten. Un Kenny siene Jokes sent schentlich funny dän ieeschten Dach un dee sent schentlich toom stierwen dän dredden Dach. Un dän sasten Dach well ekj däm aul nich mol mea seenen. Woo doo wie toop lieren schaufen? Vestoa jie, waut ekj meen, jo? Toop sennen fa een kjlien bät. Waut sajen see? Fesch un Jas woaren stinkjrich no 3 Doag, jo? Daut es veleicht mea Woarheit bie, aus eena well toostonen. Woo doo wie met eenaunda toop schaufen, wan daut nich schaufen deit? See, dit sent aules soone Dinja, wua wie met schaufen. Un ekj weet nich, aus jie de Grupp rutschekjen doonen ooda nich. Ekj deed junt latste Wäakj sajen, toop Moot moaken. Doot nich bloos Jelt enne Kauss nenlajen. Daut mott. Oba daut june Henj opp Jriess moaken doamet, jo? Goot doa han. Wan daut es, doa bie een Kjinjaheim schaufen en Cuauhtémoc, wua wie sajen, Denver, Pana siene. Doot nich bloos Jelt doa han. Foat mol han, seet waut fa jeit. Doot mol fa een Unjaspaun met de Kjinja spälen. Doot mol soone Dinja met dän toop. Ekj hab een sea goodet Buak. Wan jie opp Mission Trips foaren, froagt mie fa daut Buak, Before You Pack Your Bag, Prepare Your Heart. Sea wichtich, wan jie rutfoaren, doot daut Buak derchgonen. Ekj hab väle Seminars jejäft fa soone, waut wajchfoaren, wua wie 4 Stunden aun een Sindach toop spenden. Bloos mol derch some von dise Dinja derchschaufen doonen. Un saj, okay, wuarom haft Gott ons doa han jeschekjt? Well wie daut mol hieren? Woo woa ekj met däm Näakjsten metkomen? Un dan fang wie aun to räden, waut es bäta? Eent von de Kapitels doa es, waut es bäta, een Basem ooda een Vacuum Cleaner? Waut es een Vacuum Cleaner? Een Schlurpsbasem. There you go. See, met een Schlurpsbasem jeit daut soo väl bosja. Dan sie jie fuaz foadich. Oba hast du Jemeenschoft met däm Näakjsten, wan du met däm foadich best? Eent von de Dinja, waut wie latste Wäakj von räden deeden, es daut Oamheit fangt nich enne Jelttausch aun, right? Daut fangt em Hoat un daut fangt em Kopp aun. Un waut säden de oame Menschen? See hauden nich eene Stemm, see wieren kjeena, see wieren garbage, kjeena räakjend an, kjeena horcht no an. Un soo, wan jie nu met eemol wellen Menschen halpen, woo doo jie daut halpen, wan de Oama nich jleeft, daut Jelt necessarily daut aules solven deit? Wan daut Jelt daut nich rein aula rajcht moaken deit, woo well jie nu dän met halpen, right? Soo, dan es daut Tiet, daut hee horchen deit no dän. Dan es daut Tiet, daut wie reed moaken, am dolsaten met dän, oba wan hee doa nich aun denkjen deit, ekj hab nich aun jedocht. Ekj kaun maunchmol sea iewerig wajchschaufen. Un ekj wudd sea jleichen trigj to komen, wan wie de Sand Dams buen deeden. Wie deeden bat 750, 60 Kilo Sakj Zement derchschaufen en eene Wäakj. Daut es sea väl Oabeit, because wie motten aul mixen met Haunt. Dan kjenn wie sajen, wie haben soo un soo väl dusent Punt. Un daut hieet sikj sea, sea goot. Un kanadische Menschen wellen dee Numma weeten. Oba miene African Menschen, dee moakt daut kjeen Unjascheet. Wuarom? See wudden leewa met mie spazieren. See wudden leewa mie äare Jeschicht vetalen, aus sajen, okay, nu well wie mol 20 Sakj Zement von doa derchschuwen. Daut fangt met qualified leaders aun un daut fangt met Training aun, ea wie haust bat doa sent. Woo wie met dän toop schaufen. Un dan, wan wie trigjkomen. Wan ekj Menschen näm, dan, ekj run je daut Mission Program derch, wie Steinreich Bibelschool, jo. Daut sull jie aula nämen. Nich because see een gooda Liera haben, because daut es een gooda Program. Wan wie met dän, un ekj näm de Kjinja no de Taramaris, doa met Dof Wieb siene Oabeit to toop. Un ekj weet nich, wua daut es, in de mountains. Un ekj weet nich mol, aus de rajchte direction wiesen. Ekj jleew, doa, jo. Ekj weet nich. Hia somewhere. Un wan wie met dän schaufen, dän ieeschten Dach, waut wie doa wieren, dan kjikjt wie väl to ons, aus wie ieescht foadich wieren, wie wort Klock 10 to ons, saten wie ons dol, deed noch een Leet un twee, ooda twee sinjen. Un dan räd wie een bät von Isaiah, daut 6. Kapitel, wua hee sitt Gott en siene Harlichkjeit. Un dan es am daut, oh Mensch, met mie es daut foadich, jo. Un Gott kjemt un lajcht am ne Kol opp, ooda een von de Enjel kjemt un lajcht ne Kol opp siene Tung opp, right? Un dan sajcht Gott, wäm saul ekj schekjen, ooda wäa woat fa mie gonen? Un hee sajcht, hia sie ekj, Herr. Schekj mie. Un dan bät reed moaken. Un daut es maunchmol sea drock. Un ekj, you know, ekj saul actually miene Messages checken, krakjt nu, wiel ekj nu, oh, wie doonen de Winnipeg Jets, daut Hockey-Team doa. Weetst du, ekj sie sea drock met daut un hab meist nich Tiet met die to räden. Un daut es interessaunt, woo foaken wie, ekj kaun met Kenny väl han un trigj texten dän Dach äwa. Oba wan ekj un hee äwa Koffe setten, dan hab wie emma, ekj weet meist nich, waut ekj saul sajen. Daut es wua ons Culture es met aunjekomen, jo. Oba soo sea väl von de Menschen, waut wie met schaufen, dee wellen mol, see wellen mol ne Stemm haben. Dee wellen mol horchen. Un soo een von de Dinja, waut ekj met de Studenten doo, jieda Sowent, ekj froag an, waut deed junt vondoag surprisen, waut wie doa wieren? Waut schrakjt junt, waut haft junt jefreit jemoakt, waut haft junt trurich jemoakt? Waut es eene Impression, waut jie haben vondoag jekjräajen, waut jie wellen metdeelen? Soo jieda eena mott daut metdeelen. Dan de näakjste Froag es, wua hab jie Gott seenen schaufen vondoag? Un de dredde Froag es, wua haft Gott junt vondoag jebrukt? Wua haft Gott vondoag jeschauft derch junt? Un dit es sea, sea schwoa, maunchmol to beauntwuaden. Oba ekj jleew, sea, sea wichtich. Gott en aul siene Harlichkjeit un aul siene Macht haft de Welt jemoakt met Räden. Un dan haft hee berät, daut hee woat derch Menschen schaufen. Menschen, waut voll Fäla sent. Menschen, waut hee en siene Jnod haft heilich jemoakt. And that's a beautiful thing. Un hee well derch junt schaufen. Un wan jie met wäm toop sent, vondoag Sowent, wan jie no Hus foaren, jie woaren aule Impression haben von mie. Some von junt woaren sajen, daut es een feina Maun. Aundre woaren sajen, met däm well ekj nuscht to doonen haben, right? Ekj lot emma eene Impression met Menschen, wua emma ekj go. Daut doo jie uk. Wua emma jie sent, doo jie eene Impression metloten. Et dieed mie lang, bat ekj Amigo sienen Nomen wist. Daut wia bloos Amigo. Daut wia mien Frint. Un ekj sie opp siene Apple-Farm jewast un soo, un ekj wist doano nich, waut sien Nomen wia. Soo Kenny, dee wull mie sien Nomen sajen, ekj wist nich, wäa et wia. Soo hee säd mie emma Amigo. Un dan wist ekj krakjt, von wäm hee räden deed. See, daut haud eenen Endruck jemoakt aun mie. Un ekj freid mie, wan ekj am sach. Un daut es een Nomen, waut ekj am jeef. Ekj wist nich, daut daut een Kjnals wia. Corny es daut, jo? Kjnals. Close enough. Jie loten met aulem Impression, un daut es, waut Gott derch junt deit to aundre. Soo lot am derch junt schaufen. Un daut aundre Dinkj, daut aunerkjanen, daut hee well derch junt schaufen, jo? Daut es sea wichtich, wan wie daut doonen. Soo, wan wie derch dise säwen Dinja gonen, ekj hab dee aula, jleew ekj, sea bloos en Detail hia unjen. Ekj jleew, ekj woa bloos doa bowen loten. Wan wie derch aundre Dinja doonen, wan wie mol aunnämen, nu saj jie, un wie brucken een Biespel von, jie komen doa no Blies, ons halpen daut buen. Woo wudd wie daut aula doonen? Von bowen bat unjen. Wan wie sajen, jie wellen nu hia een Kjinjaheim buen, ooda jie wellen hia een Daycare Center buen, ooda jie wellen hia, waut well jie hia buen? Ooda waut well jie hia doonen? Menschen foodren, ooda Hus buen, jo? Es de roaming mic hia? Kaust du däm, best du reed, diene Jeschicht to sharen? Okay, wan wie mol siene Jeschicht horchen, von waut hee rät, von hee es, Amigo haft uk nich jenomen. Amigo two. Abraham? Dankscheen. Wan wie mol een bät hieren von waut hee räden deed, dan wan wie een bät äwa räden, waut von dee haud wie kunt doonen, toom, daut wie hauden kunt, ooda veleicht es et krakjt waut jie sullen doonen. Jo, ekj erwähn aum väaje Wäakj krakjt disen Kulturschock, waut wie haben. Doa wia ver waut Joaren Doña Rosita äa Hus brennd en Cuauhtémoc auf. Un aus daut, hieed ekj daut äwa Nieichkjeiten, funk ekj doa aun un dee wia uk aules vebrent. Un dan wia de Municipio von Cuauhtémoc, dee gauf äa een bät Launt. Un dan, soo aus eena dan denkjen deed met onse dietsche Mentalität, wie motten je nich een kjlienet Hus haben. Daut mott een bät een jratret Hus sennen. Dan fuaren wie een bät Launt kjikjen un ieescht lat wie daut aul kjlien fa onse Äwasecht. Un dan Plondren met aun un säden: "Jo, daut mott jebuten. Daut Lot, daut gaunze Lot mott voll jebut woaren." Daut een schmocket Hus, jo, fa dise Doña Rosita. Dan kjeemen doa een poa Nobasch un dan fruagen dee: "¿Por qué tan grande?" Dan docht ekj soo: "Mensch, weetst du nich, woo kjlien daut es?" Oba eemol, wie buden wieda. Dan kjemt de aundre Noba un fruacht: "Jo, boolt wada. Pero ¿por qué tan grande?" Na, ekj saj: "Está grande?" "Pues yo creo que sí." Un ekj en mien Denkjen soo, wie hauden een kjlienet Hus, daut wia een 8 Meeta, jleew ekj, bie 18, soo onjefäa. Aulsoo, soo aus de mieeschte äare Garagen hia sent. Un dan, aus daut dan nich foadich wia, dan gauf äa daut Hus un hendicht daut aun. See haud sikj een Tarahumara Jungkje hanjenomen, waut de Mama aufjestaut haud, waut tweschen Läwen un Doot aul jewast wia, haud daut metjebrocht, wia ziemlich behindat. Un dan, waut Wäakj, een poa Moonat wieda, kjeem ekj bloos noch eemol aun toom Aufschekjen, aus aules jeschauft haud. Un dan sach ekj doa opp eemol, doa wonen circa 10 Persoonen bie. Un dan docht mie daut opp, wan ekj met miene Kultua daut moaken deed, un wan dee säden: "¿Por qué tan grande?" Nu haud see nich mea to äten. Un dan bleef mie daut doch een bät kolt, wan ekj dan denkj, wie hauden äa vesocht to halpen, nu hauden wie äa bloos onen Äten jeloten. Okay, wan jie denkjen aun dee Jeschicht, woon von dise haud wie sullt no kjikjen? Sorry? Dree? Mutual Design. Veleicht daut toop Haunt oppjemolt, jo? Un daut es sea wichtich to weeten. Wie Mennoniten motten sea, sea väl Rum haben for some reason. Wie hauden doa some Frind bie Steinreich, daut es een Bumeista, dee deed Cabinets buen. Hee wees mie some von de Bilda, waut hee deed een Hus buen, nich buen, hee deed Cabinets nensaten daut Hus. Daut es bie 8000 square Schoo un hee haud twee Kjinja. Oba daut es wichtich fa ons Mennoniten, daut wie daut haben, jo? Wie haben väl Rakje. Onse Benkjes sellen groot sennen, jo? Daut freit mie, wan ekj en Cuba wia, doa haben, waut wie nanen een personal bubble, hab wie doa nich sea väl. Ooda wan ekj en Afrika sie. Dee haben nu finally een Law jemoakt fa de Minibuses, de Minivans, daut dee kjennen nich mea aus 14 Menschen, sellen nich mea aus 14 Menschen nenn. Oba dee haben bie 20 Menschen bennen. Un ekj weet nich, woo dee odmen doonen. I mean, du kaust, dien Kjarpa kaun nich jrata woaren toom Loft holen, weetst. So for some reason, wie Mennoniten 8000 square Schoo Hus haben. Un soo, wan Taramaris wudden veleicht eent fa ons buen, wudden see veleicht mau soo groot buen, jo? Oba waut es daut fa Kultua? Fa de Kultua, jo? Noch aundre Bemoakjungen von dit gaunze Dinkj. Goodet un Schlajchtet, von waut hee siene Jeschicht vetalt haft. Okay. Jo, hee sajcht, Numma twee, wie haben goot jedonen, daut see hauden kunt daut toop buen, nich bloos toop plonen, oba bloos toop buen, aula toop, jo. Okay. Ekj jleew, säwen kjeemen doa nenn. Woo woat et dan, daut doa soo väl Menschen wieren? 'Cause du kjeemst doa nohäa wada trigj han, jo? Soo, daut es goot. Wie haben nich bloos, nu hast du daut, nu es daut goot, nu sent wie wajch, jo? Soo, du kjemst doa, ekj weet nich fa waut fa eene Uasoak, von waut ekj vestoa von diene Jeschicht, woascht du dan toolatst noch wada trigjkomen, jo? Daut es een goodet Dinkj. Okay, soo wie wellen een bät von dee Dinja denkjen. Ekj jleew, God-centeredness, jie hauden Gott, jie dochten, dit es waut Gott well von junt, jo? Soo, woo jie daut veleicht aunjinjen, daut es veleicht some von de aundre Dinja, jo? Ekj näm aun, de Kjoakj wist, woo väl daut kosten deed. Jo, soo mea ooda weinja wist jie, dee waut doa wullen, weens wisten daut. Leidaschoft, waut doa buen deeden, dee wisten, waut see deeden. Deed jie daut met an buen ooda fa an buen? Jie deeden daut fa an buen. Daut wudd sennen eent von de Dinja, wua dee een bät doa no kjikjen deeden nohäa. Un dan mott see sea oppaussen met de Kultua, jo. Daut aundre Dinkj waut ekj deed en Kenia, soo sea väl, aus ekj fa Children's Camps International aunfunk to schaufen, ekj schauft met een Thompson. Hee heet Thompson. Thompson haud een Hoat, daut wia jrata aus gaunz Kenia, jleew ekj, wia. Dee haft sea väl elrenloose Kjinja aunjenomen. Eene Tiet haud hee 23 en sien Hus. Daut funk mol aun, am wort aunjenomen, ea ekj fa daut Organization schaufen deed. Ekj schauft dan dee Tiet fa Mennonite Central Committee, MCC. Fa dee schauft ekj, Dan hieed ekj opp un dan fruach dee, aus ekj wudd komen fa an schaufen aus VP of International Development. Soo dee Lenda, waut see doamet schaufen deeden, Fiji, Cambodia, India, Kenia, Belize un Cuba. Cuba fungen see met lot aun. Soo dee Lenda wia ekj dan äwa in charge von dan. Un soo ekj fua no Kenia un ekj kjikj no siene Staut un hee wond väl aundasch aus siene Nobastäda. Un soo ekj funk een bät aun to froagen, like, woo väl Jelt moakst du un woo waut? Un hee jeef mie dan eene Numma. Un mie schrakjt daut een kjlien bät, because ver daut haud ekj bloos met dee aundre Junges jeschauft, waut 63 Cent een Dach muaken. Dee waut de 230 Dolla bat 350 States Dolla muaken. Hee muak 650 Dolla de Moonat. Un fa ons hieet sikj daut veleicht nich sea väl. Fa dan, daut es mea aus waut een Lawyer ooda een Dokta woat betolt en Nairobi. Soo, wan daut met vejlikjen deit äwa de aundre Dinja, dan ben ekj like, oh jo, oba dee haft äwa väl Jelt jejäft. Na jo, soo ekj fua dan trigj no Kanada. Un ekj funk aun to froagen, wuarom, von wua hab jie dise Numma häa? Wuarom jeef jie am daut? Soo, dee Taunte, waut dan doa en de Office schaufen deed, see un äa Maun hauden disen adopt aus äa Jung. Hee haft nich Elren, adopted am aus äa son. Un see jleewd, daut saul am fälen deeden. Un ekj fruach, hab jie am jefroacht, om waut de aundre Menschen kjrieen? Well, nä, oba hee kunn nich läwen soo aus jane, 'cause hee haft een grootet Hoat. Waut see, en daut Poat von Kenia es de Kultua, wan ekj Jelt hab, haft miene gaunze Famielje. See, un ekj bejäajend, hia es mien tweeda Cousin, somewhere. Du best, jo? Mien tweeda Cousin. Noch never ea jetroffen. Soo, däm jehieet uk waut von mien Jelt, wan ekj Jelt toom äwajen hab. Wan ekj en Kenia sie. Soo, nu met eemol komen aul siene Cousins von meist Noah siene Tiet aun. Cousin Thompson, dee haft Jelt. Well, mien Kjint, daut fält eye surgery. Haft noch nie nich kunt, 'cause haft noch nie nich Jelt to kjrieen. Nu es doa Jelt. Nu kaun mien Kjint eye surgery haben. Vesto jie, woo ekj met dit go? Aul dise Jeläajenheiten, waut see verhäa nich hauden jehaut, dee wieren nu met eemol mäajlich, because mien tweeda, dredda Cousin, dee haft Jelt. Un dan wia daut daut tweede, dredde Mol, aus ekj doa no Kenia fua, no siene Städ, met eemol fruach hee mie, kaust du dise Menschen sajen, daut ekj daut Jelt nich fa mie selfst hoolen doo? See jleewen, ekj stäl daut aula. Un soo dan funk ekj mol aun rom to forschen, wua blift daut Jelt? Well, disen fält Help, jana fält Help, sien Cousin, sien Onkel, dee wia jestorwen, däm fält, dee haud nich Jelt fa een Bejrafnis un soo waut. Dee haft Menschen begroft aun de aundre Kaunt Kenia, wiels hee Jelt haud. Daut es de Kultua doa. Weet jie, woo väl Trubbel wie witte Menschen hauden am jejäft un nich sensitive sennen to waut am actually fälen deed? Woo väl Trubbel wie am hauden aunjerecht? Because no Kultua no kunn hee nich nä sajen. Daut wudd sea, sea offensive jewast. Oba wie hauden daut nich en Betracht jenomen. Soo, wan du ieescht een Blekj no kjikjen deist, it's like, oh, daut es goot, hee deed väl, un hee deed goode Oabeit, hee deed väl Oabeit. Hee haft väl heimloose Kjinja no Hus jenomen. Oba daut hieet nich opp. Un ekj sie noch goode Frind met dee, waut noch emma met am schaufen, un ekj schauf nich mea fa Children's Camps International. Oba dee haft nu een Froag fa een grootet Jebiet fa 900 Studenten, well hee en siene School haben. Un see haben am doa waut jebut, fa some von de